Chasal horo Rajakhor Agulini North Gate no khobai juda juda thaio khlaijakha checking. A salo checking khlaimani jorao logio tongkha SP Kiran Kumar K tei East thanani OC Rana Chatterjee no khobai tei kubun police bahini rok. ওই যে, সুন্দর করে এই জায়গাটাতে একটা ফুটা ঢুকে। তুমি সাইড দিয়ে দিয়েছো করে, এটা দিয়ে দিতে তো। এটার ভিতরে ফুটো সুন্দর করে। মুখ লাগাইও না, মুখ লাগাই করো। করো না ঠিক করে। না, না, না। A salo Rajakhor Agulini North Gate no khobwi Jirania, Mohanpur, Amtoli rogo khlaijakha checking. A salo kotor chikon bebak malkhungo khlaijakha checking. Hasteo lahar patimungrok kwbang wngmani bai abohai saktharmung naharkha police. हमारा routine traffic checking है। इसमें जैसे कि आप, आज वीकेंड है, अल्कोहल का जो है वो भी चेकिंग कर रहे हैं हम लोग, ब्रेथ एनालाइजर। ये रोज़ तो नहीं दिखा जाता सर? हाँ, नहीं, वीकेंड में हमारा स्पेशल ड्राइव है ये। तो अभी वीकेंड में यूजुअली पार्टीज वगैरह होता है, इसलिए हम लोग ये नया शुरू किया है। किसी को आप लोगों ने डिटेन किया है? हाँ, अभी ऑलमोस्ट 8-10 लोगों को मिला है। अभी पूरा डिस्ट्रिक्ट में चल रहा है, पूरा फिगर मैं सुबह तक। वही डिस्ट्रिक्ट में कहाँ कहाँ हो रहा है कुछ? हाँ, ये अभी पूरा पाँचों सब डिवीज़न में चल रहा है। जैसे एनसीसी है, सदर है, जिरानिया, मोहनपुर, आमतली, सभी में चल रहा है। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Khulumkha jotono no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi. February 17 ni Kokborok salno rwgwi Tripura hasteni joto lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharo. Nini kok, ani kok, mani kok, Kokborok. Saibo satotok, khwnaibo khwnatotok. Kokborok kok o hayung gwnangwi pirjak thung. Tongthok Kokborok sal, hambai.